Bangladec ódi yián ekká independent country óileyo Bormar military janta óti héndilla sontaras e óti beggúne taráre beizzoti gorí hotá hoódde. Bolke Ruáingaré Bangali hoói hoói tarár fíçot mela dedde. Aró Jamaat Islame Cinar komiunistoré mocorai didi yiánor mazé Min Aung Hlaing de Arkanore hárai félaiye buli hoór. Baade te ettú hoór, añár ekkán azad óiye de dec no né? Tuáñra héçe kiyólla Ruáingalla ekkán safe zone goittó hoilá? তৃতীয় নম্বর, ডক্টর ইউনূসের সাথে ইফতারির পর ডক্টর ইউনূস বলেছিলেন, রোহিঙ্গাদের আগামী কুরবানির ঈদের আগে তাদের মায়ানমারে ফেরত পাঠানোর হবে এবং এটা কতটুকু পর্যন্ত এগিয়ে গেছে এবং এটা নিয়ে আপনার রোহিঙ্গা এবং রোহিঙ্গা নেতাদের মানে কি ভাবনা, তারা আদৌ মায়ানমারে ফিরে যাবেন কিনা? Becá beci cúkuriya. Toi Chief Advisor Doktor Muhammod Yunusor keén cúkuriya hoilé, aijja eto boro uggwá manúic Ruáingar furani loiyaré, Romzanor mazé Ruáingar kempot ai, Ruáingar fúañti eftari goijjé, aró Ruáingar ekkán dilor furanir mazé faní zabai di thánda goijjé. Kiyólla héen goijjé de hoilé, Doktor Yunus hoódde íbattún nizor nagi hára dec félaiyaré baár mullukot táa foijjíl. Hétolla nizor dec ar de foror dec hoódde yián hondilla bec kom de, compare gorí buzí faijjé. Hétolla buli Ruáingaré o hotán hoi cánti diyé, e bosór Romzan zeénten, sárme Romzan, Id Kurban, tuáñra bafmar koborstánot zaiyaré ziyarot, incáallah, gorí faribálla buli aññí kucíc goijjúm, tuáñra zai faribálla buli dilot acá rakó. Yián fúni, añára Ruáingaré óite genocide goijjí de uwá, añárar maa boinoré rape goijjí de uwá, furai diyé de uwá, híin dilor kolpona forai giyé goi añárattú. Kintu forai zaileyó fúañti fúañti ar bar yad uiththé, añáráre keéngorí dibo diya. Bormaye military jantaye toi sontaras eye aijja foijjonto añáráre kuam Bangali kola héen hoór, yián tuáñrar dec noó hoór. Asé de Ruáinga inoré telor mazé faní boijjé fán gorí gorí, gorom fanír mazé híza fán gorí, hízar, haçer, marer, dórer, háito loito noder, uaccá tircá kúli gorár, e mazé bola zuri loi zaiyaré, laré gorá foribó hoiyaré, muúntu guli di mari féler, ehóno en gorér, gór fura der, íin aijjó bon no goré. Yíanolla buli, Doktor Yunusor hotá fúni dil kúci óilde yíanor fúañti máti, chloroquine ottún aró galottú tita aiyér, kiyólla báfi sindi dóriyaré. Acá gorír Doktor Yunusottún ekkána gorí bollai diyé tolla. Bangladec ódi yián ekká independent country óileyo Bormar military janta óti héndilla sontaras e óti beggúne taráre beizzoti gorí hotá hoódde. Bolke Ruáingaré Bangali hoói hoói tarár fíçot mela dedde. Aró Jamaat Islame Cinar komiunistoré mocorai didi yiánor mazé Min Aung Hlaing de Arkanore hárai félaiye buli hoór. Baade te ettú hoór, añár ekkán azad óiye de dec no né? Tuáñra héçe kiyólla Ruáingalla ekkán safe zone goittó hoilá? Ruáinga íba Bangali, Bangalilla Cinaye górol bañdíjje de, héçe añára 24 zon aní rakíbolla toiyar. Híyan ki hoiyé de? Hé toile bolke fura duniyar de Bangladecóre te beizzoti goijjé de. Aró hoór, héçe añára mari félar dóri becót asé né añár bái bondure. Tuáñra Bangladec zogói, tuáñrar dec noó. Héen hoór. Toi kiyólla? Héttor hotá hoór kiyólla? Aró hoór Bangladettú Mog ól loizai loizai Ruáingaré duñra di, Ruáingar farar mazé fara bañdí de taráre. Yián becá beci óboddacor ekkán zulum. Aró ekkán kúci lager, fura duniyaye Bangladecóre mocora diyé, koridhur ekkán gorí, Arkanor mazé duk fadde tarare modot gorón hoiyé, yián becá beci kúci laiggé, zendilla Doktor Yunuse añáráre perecan, genocide perecan, zagói kúci laiggé, yián endilla kúci lager. Kintu ekkán hotá fúañti perecan óiyi, ere adde sontaras, ere adde CNF ore military janta loi maramari gorí dec azad goittó hoiyé, Bangladettú modot dito hoiyé. Héçe Ruáingattú uggúa self defense or daái táa foribó, Ruáinga yó mari azad óibolla. Borma military jantattú héen no hoó de yián becá beci dilor mazé bor foijjé. acá gorír, aindá Doktor Yunusore empower gorí, Doktor Yunusor modot loi, fura duniyai modot di, Arkanot ekkán Ruáingalla safe zone goríbo, ar duniyar torfóttun ére safe zone yíanor mazé dibo de ki R2P duniyar uwa foribó. Baadottún Ruáingar uggwá self defense team héçe tuli dibo, zibáye ek dákottú e táibo, ar dákottú Ruáingar self defense tái, military jantaré mari, Arkanore azad gorí, aindá tará ettefak ói harmoni óiyaré Arkanore abbar banai zaibo, noiya democracy dec goríbo. Añí híyanor uore becá beci razi ó, añí híyan fura world ore request gorír.